Kolomta Zoto Angbai Kringtonai Sikinsa ni blogo Nerok manjak tonai Ano nai tonai ro Nona puila sekang Good morning Okok Yapanisimi Pai thak zora Nerok khanai naidi Sabude sayade Rondi sing Siniti prasat thangjak mani Bai ke sing thangjak Bono kisa share nalinge Rondi Mas kaisa kebeng kha Sini Sar David Murashing Agartala nisimi Delhi zora Yakungla Bosa salsa salnaya 25 kilometer Thung tongmani ya Bat chawika Sawmani porai Tripura sano hamjangnai Tripura hano hamjagoi Khorangte salaikya Baksaba mukti klaiwi Baksaba maimui sayawi Haifana Baratha kotoni Prime Minister Khonjoflu Nalia Nokana Sing thangjangmani Miapro Sini Tripura hawo Rasbosongni Khoroksabani inpai bjalia Taibu su thangjak tongo Haipa su sini Tripura saro Sing thangjagmani Sing saimiya Tripura sa Neta khainai Montri MLA khainai ro Dofani kok Sei tongo Sengsaini sikubu Sengsaini politics ni kok sikubu Manthaibu Sengsaini sikubu Haipana Saraglia Tripura hani bangai Tripura sani bangai saraglia Suk khema tongmani Nijen family Mathang tanangani bangai Oro bising Sini Tripura saro Tabuk zora Sisayakho Khasiyakho Labar bagan Nonoronai Bankhoronyonai Khatung Rignai Rang 500 ronai Bobaino sini Tripura saro bandejak tongo Tamani bangai ma bandejak ke Bikhira ni bangai Hai ni bangai Thansang nang sing thansang lang ke Nang Rignai kang sabai Nang bandejak nai de Phadi mezrambo Rignai kang sarogoi bande phadi Who are you hisungjaka Rang 500 bai nang bande phadi mezrambo Nung sebabu hisungjana Sini Tripura sarong kene Bosa school forongbani Seat ka hamathe Bono sisung naibu Haike sung politics khajak tongo Onyo dofa bai Taibu sung thangjanai ko Sini Tripura sarok thansang yangke Sung thansani dorkar Rondi Khoroksa Kok sama bai Khoroksa Jekono manai sama bai Yak phirok ma phaibu Rondi Pal ke Jekono Manai salaha Yak buksa phirok ma phaya Sing Notice bisingo Mamlai sing Tolak lugja Tripura hawo Rondi kaisa bufang Bufang fangsawo Sat buthai Oro jaga Kaisa kosok Kosok Boni bo Teleng ne Bo kongsangwi Aro potop maklai Bo hai sem sung tongha Sini Tripura saro Wan song nai dinero Bo si Sini Tripura saro Tabok phana sung khasiyakho Bottomani bangai Sung Party no torjangmani Khoroksa party no hamjagoi Bokrok pekhok laikha Social media wang nogo Bokrok hate mani Ba BJP ni Ang soino sanai Bokrok hate bu Tripura motha Jekono mani nostong bu Tripura motha Tripura motha ni puru de tongba Flag de tongba No talk for Bonan question Je BJP khai tongoi ok tong phainai chirui tong phainai phiao ya phu sok phu hinok dom ki roi tomani omo wrong omo saya seng bai seng thailai nai seng bai seng sikok bang lai sinai te thang mung kri bani dofa bai ke chung sang ra ya
Soalnya sana yang ta kung thei kolok rok bang di seng siring chui keseng hai ke siring ke matong aji bui ba hing keb lena seng ba seng sidi ti prasa da hai kok khang te krika video viral tong snai hai ji soalnya sana yang seng thansa nganang snai seng pal nganang snai seng tabuk thansa khai punung badi ang grand tiroi kok sawu sini ti praha basini ti prasa tamang thangnai seng thansa sing maya seng thansa hi kok sab laiwa ni nayu oro biani borok phaiwi soproi ro phaiwi nai gyan roi wi nai please sini ti prasa ro doi bai tabang je bachidi boi bai tabang je bachidi seng thansa ngui sini ti praha ti prasa no sep khai manar do hambai ani kok saya suya ro saja mani tongke noro nakardi ba samani tongke tei bundiro ano support khaidi tei fan roi tongni hanai ang joto ni thani khulumbai ani kok oro muthaka hambai